Online ntsa na motivation video ni hkan yu ai, laika ni hkan hti ai, awng dang ai ni hpe hkan yu ai hte sha nang na prat gara hku ma n awng dang lu ai. Hello, News Cham kaw na Mara Ya Taw nga ai, A Better You Podcast Episode 11, Discipline gaw motivation hta grau di na bungli byin ai, ngu ai podcast ga baw kaw na yawng hpe bai hkap tau la law. Ndai podcast ni gaw nang na better version byin wa na hta confidence grau na nga ai hte independence grau byin na matu, grau na gaw self reflective byin na matu gaw gap la mai ai nchyam ni hpe galaw da ai podcast ni rai nga ai. Shawng ningnan hku na a motivation ngu ga baw rai, yang gaw lama ma hpe a galaw mayu wa, byin mayu wa hkra rai, byin pru wa ai myit hkam sha lam re ai. Yang gaw myit n-gun lu hpa video yu na mi rai rai, podcast madat na mi rai rai, ningchyan nnan lu ai shaloi, lama ma hpe galaw kam ai, galaw mayu ai myit hkam sha ai. Dai gaw motivation rai nga ai. Rai tim, ndai lam gaw shani shagu galoi ma byin taw ai lam chyawm gaw n re ai. Rai gaw, online ntsa na video ni yu hkan yu ai, laika ni hkan hti ai, awng dang ai ni hpe hkan yu ai hte sha, pru wa ai, myit rawt ai, hkam sha lam ni gaw, nang na prat na matu n awng dang lu ai. Dai hku nga yang, discipline ngu gaw hpa baw rai, hpyi n nga taw ai ten mi rai timung, lama ma hpe galaw na matu anhte dawdan ai lam re ai. Rai gaw, ndai gaw anhte na hkumhkrang na matse ni zawn sha re, law shamu shamawt bungli galaw sai nga yang, grau di na n-gun ja na, grau di na kaja na. Rai gaw, ndai gaw motivation n nga mat ai rai timung, shi gaw nga ai. Ndai hpe anhte ni gaw, anhte shani shagu ayan na galaw ai ndai routine ni hte ndai akyang byin hkra rai galaw la ai, ndai commitment ni hte rai di na anhte mai gaw gap la. Rai timung, motivation gaw nang na matu dwi tawng ngu yang le, ndai discipline rai gaw nang na matu namsi mai byin ai. Discipline nga ai wa gaw ndai hpyi sa ai hpe sha n madat ai. Bungli galaw ra ai ni hpe man man galaw ai. Hpyi sa yang she galaw ai, n sa mat jang n galaw ai. Du hkra ladaw n man ai ni hta nga yang, discipline nga ai masha grau di na bungli byin ai hte, shawng de grau di na du ai. Anhte na bawnu gaw ndai habit loops re ai da, sawktam hpaji ninghkring ni gaw, anhte na habits ni gaw ndai bawnu kata na basal ganglia gaw mahkawng da ai nga. Dai gaw anhte shinggyim masha ni galaw ai lam, hkam sha ai lam, shamu shamawt ai lam, dai ni yawng hpe hkang ya daw chyen re nga. Re yang gaw, ndai gaw cue, routine, reward ngu ai lam hpe tsun mayu ai. Ga shadawn jaw ga nga yang gaw, anhte wa htu ai, jahpawt shani shana wa htu ai. Wa htu ai gaw anhte ayan na galaw taw re majaw, ip su yu ma hta galaw dat timung, lu galaw taw nga. Ndai galaw na matu anhte motivation n ra, yup bran na matu ma n ra, rai gaw bawnu kaw na nan ma ndai ayan na galaw taw re majaw chye taw law. Ndai gaw ga shadawn langai mi. Rai yang, matut na langai mi hpe rai gaw, lama ma galaw ra ai, ga shadawn na tinang gawk seng ra ai, ngu tinang na gawk hpe seng na matu tinang gaw aten, 3000 aten lu ya. Dai 3000 tup hpe anhte ni gawk seng kau chye ai. Rai gaw, dai n re sha anhte manit 20 ram sha jaw na galaw da yu. Manu mana lawan ai hte anhte ngut hkra rai na lu galaw ai nga. Rai gaw, ndai discipline ngu gaw, ndai deadline ngu ai hte mung, grau tsun na, shan lahkawng gaw mahkri shawn na bungli shabyin ya lam ni ma nga nga, ndai gaw nu tsun ai n re yaw, rai gaw, Parkinson's na law langai mi re ai, ndai hpe nu ma hkap la ai, hkap la ai hte nu ma ndai hpe n-gun jaw ai zawn rai di na, bai kahtap tsun ai lam re ai ngu. Rai yang, ndai discipline hpe mai shaman la ai ru ni n nga ai i nga na, nga ai. Rai gaw, mungkan ntsa grai law ai ru ni kaw na nkau ni hpe tsun dan mayu ai rai gaw, nambat langai hpe rai gaw, no zero days rule, ndai hpa baw i nga yang, anhte shani shagu na asak hkrung hkawm sa ai, shani shagu, shani shani ni hta ndai zero masha n byin hkra anhte mai galaw ai. Rai gaw, laika hti na nga hta ndai laika buk man mi hpe hti ai, bungli hpe manit 5 grau di na myit machyu jung na galaw na, dai baw ni le, rai gaw, tsun mayu ga, kaji kajaw kaw na sha anhte galaw dat ai rai timung, ndai zero ngu hta taw gaw grau di na grau hkrak taw ai, ndai re ai ngu, bai di na langai hpe rai gaw, anhte na makau grup yin hkrang hpe ma anhte ni gaw galai shai mai ai i, hpa majaw, gara hku ngu mai tsun na i nga jang, ga shadawn, tinang gaw gym sa na nga di na galoi ma sawn ai. Rai timung, kasup ma gaw bai n kasup byin taw, n sa byin taw re i, rai gaw, lam amyu myu na majaw, lawng lam ni shi hti shi pru wa ai, dai zawn n sa byin mat ai lam ni nga ai. Dai hpe sa byin wa gara hku mai galaw na, shana kaw na tinang gym bu hpun palawng ni hpe hpun dan na na yu. Rai gaw, hpang jahpawt du yang, n law dik htum gaw, hpun palawng hpe yu di na, tinang sa byin ai ten ma nga wa chye i. Okay, dai chyawm gaw, ga shadawn i, langai hpe rai gaw ndai, laika, tinang laika hpe man man ka mayu i. Re yang, bungli galaw taw nga yang ne, anhte na social media app hpe delete kaw nna, ndai akyang ni hpe anhte na shamu shamawt ai arawn alai akyang, habits ngu ai, ndai habits ni hpe anhte n pa ra ai sha, mai shaman la ai. Matu na nambat masum hpe ran gaw, 5 second rules. Rai gaw, nang lama ma galaw ra ai, galaw ra sai ngu na sawn dum dat ai dai ni, ngai galaw ra sai, ngai galaw ra sai, ngu di na, tinang na bawnu hpe, five, four, three, two, one, rawt. Dai hku di na, anhte na bawnu hpe second 5 gaw jasu la ai, second 5 gaw jashai kau dat ai, ndai hpe mai galaw ai ngu. Ndai gaw nu na rules ma n re ai, ndai Mel Robbins na rule langai mi re ai ngu. Dai hta dai yet tsun ma langai kaw na masum hte tup hta grau ahkyak ai langai gaw, ahkyak la na galaw u. Rai gaw, ndai gaw bungli, tinang na calendar hpe, hpa baw galaw na, hpa baw galaw na ngu hpe zep si lajang, tinang anhte shani shagu na anhte na habits ni hpe shaman shakyang let, anhte discipline ngu hpe ma anhte mai lu gaw gap la wa ai ngu. Rai timung, dai gaw chyawm gaw anhte ni discipline gaw gap taw nga share, nhtang nhtang rai tinang bai jahten kau lam chyawm gaw n mai le ya. Okay, rai gaw, nu ma gaw ndai motivation ngu ai hpe masu kanu re ngu tinang n dum dat shi ai shaloi nga, alam ni hpe hkying 5 ram kaw nan di da tinang, tinang bungli jau jau rawt galaw na ngu nna hkyen lajang da. Rai timung, hkying 2000 daram gaw snooze sha bai galaw gaw hkrup hkrup re, dai hku re ai na byin wa ga ai. Dai zawn zawn e, yup n hkru ai hpa law, kashung ai, ndai ni hpe a n ning hpai shan, rawt byin kau dat hkra re galaw dat ai, ndai lam chyawm gaw, shani tup na bungli lam, shani tup na tinang na mood ni hpe ma galai shai kau ya lu hte, mahtai kaja ma lu shapraw ya lu ai. Rai gaw, nnan galaw shaloi chyawm ndai chyawm gaw grai yak ai. Rai timung, habits nga hte maren, kalang lahkawng lang galaw mat wa yang, yak na re ai. Rai timung, na wa sai nga jang, shi de shi byin mat ai. Dai hku nga sai nga jang, ya, nang galaw mayu ai bungli langai ngai hpe i lata la di na, myit tsun mat wa ai lam ni hpe, dai lawng lam ni kaw na, langai ngai hpe lata la di na, atsawm dinglik di galaw chyam yu i, kaja wa nan nang hta mahtai pru na re ai, ngu na, nu sakse lu hkam ai. Rai gaw, discipline gaw perfect byin ai ngu ai hpe sha n re ai re ai majaw gaw, anhte galaw dat na sha ra byin mat wa na ra ai. Rai gaw, chyeju kaba sai, discipline ni nga ai masha ni tai sa wa mu ga. Rai gaw, hpang na podcast ni hta bai hkrum ga. Bye for now.